Dem baş ji bo hemû bîner û temaşevanên Dirbêsiyê FM hêvîdarim ku hûn kêliyên xweş jê derbas dikin. Em li we vegeriyan bi xelkeke nû ji bernameya gundê me ji xwe îro ekîpa Dirbêsiyê FM li gundê Girdawid e. Ka em bi hev re derbasî nava vî gundî bivin, xelkê vî gundî jî nas bikin bi awayekî nêz, bi me re bin ta hûn jî nas bikin. Merhaba. Ehlen ehlen sehlen. Dikar navê te nas bikim xêr? Wala navê min Xalid Hec Abid, Xalid Hemdî. Ji gundê Girdawid. Em bil eslin ji Şêrfa Tatane. Belê. Serçava. Pêşte razî be. Bira hêja tu ji kengî dil vî gundî yî em dixwazin tu ji me re hinkî behsa vî gundî bike. Xwedî ê me bixwe ê me mala me bixwe teqrîben bû şixulê 26 heft sal em hatine gund. Bîrek întîfa erdê me întîfa li vir me bîrek tê dikolayî. Bîrek îcar teqrîben bû 25 26 sal destê me de yî. Û xwedî hor. Te behsa bîra kir we îsal çi çandibû, mûsimê we çawa bû, baş bû, ne baş bû, we rahiştê ya heta ne we rahiştê? Elhamdulillah, elhamdulillah. Bi xwezî doh nê bihatene doh jî hinek dirasel cem me bû wella hinek me ji bo bizir hiştibû. Me bizirekî ji derve kirîbû. Do dirasel cem me bû wella. Elhamdulillah me xelas kir. Erê genim û ceh bû wella. Elhamdulillah entaj gelkî baş bû. Û Xwedê me ra kir jî cem hevala. Xêr û silamet. Xwedê ji te razî be. Rehmet dê bavê te be. Me dixwest gon vê yekê jî bêjin tu zanê destpêka salê ew qasî baran tune bû. Yanî hinek muzarea jî digot ku belkî îsal sal ne baş bijî. Lê vê talê baran hat. Gelo yeka xwe kir çi teqrîben yanî em behsa wê bikin. Teban mentiqakê heta mentiqakê ixtilaf heye. Erê mitefawit. Walla ê me bi xwe elhamdulillah baş bû. Yanî bizinî hebûn Xwedê deribîn. Erê. Bizinî hebûn newekî bizar xwe xelas kirin. Ev bizarê Elmanya em jêr dibêjin. Erê. Baş bû. Tacî walla heya serçelî ket û 35 welmuhim hesbî nesaxiya wî çîka wî hinek ewilî şewb ketê û nana hinek jê xwe xelas kirin elhamdulillah. Nexweşiyê zad îsal hebûn? Hebûn erê walla. Wek çi? Xwedê nizahmet hîn buhar bû. Wek eşbûnek ketê pelî wî eşk bûn. Zerd bû. Wek zengek bû ne zengek bû tiştê we tişkî werê bû yani. We derman kir wê çaxê yan na? Na me derman nekir walla zad werê bûbû nema derman dibû yani. Xelas bû. Bûbû firîk û nesaxî ketê. Belê. Hûn ê di havînê de tiştekî deynin meselen em behs bikin wekî cebeşa. Xwedê em cebeşa jî datîn. Cebeş. Xwedê ya ji wexta mazot hebkî bû ha bû û çîk pembo û beqçewan em nema çê dikin. Berê te dî îsal bi xwe hîn me çê nekirî birê min çêkirî wele bîra kiwnat. Em nêtin inşallah. Em ê dendikê cebeşa çêkin. Bîra we çi? Bîra we bîrên sethîn yan bîrê Na na bîrê behrînî bîrê behrînî em 700 metro dikolin. Ava me hebkî radibe heya 100 110 metro û me bîrê xwe jî kirine xwe tas wella û elhamdulillah ji baş. Ava we ez dihesim yanî bêhna kibrîtê ji avê tê. Bîna kibrîtê a. Ev bîrê behrî wilo ne yan ê sethî jî wilo? Na ê sethî ava wan şor teelbûn tê de heyî bes ê behrî kibrîtin kiş. Belê. Îka meselen em bêjin wekî ji bo vexwarinê, ji bo xwarinê hûn avê Xwedê em em ava xwe vexwarinê ê ê vexwarina heywana wan taban bîra gund te we wî dî belkî. Bes ava me vexwarinê ê me em dirin ji Salihiyê tînin em ji Mişêrfê tînin yanî ne ji vir e. Ava me tînin. Em dikirin erê wan. Bermîl bi. Ew xwe girêdayî meclisa Sêgir. We doz nekir we. Xwedê em doz dikin qey ew jî niza dibê stêrekî me tenê beledîn û dairen û meclis û ji bo şewatê û ji bo çi. Walla berî berî fetrakê berî berî şixulê 15 20 rokî hat walla gund giş ava xwe dagirtin. Bes ew jî qey tişkî zêdeyî wan bes walla ava wan nayê ji me re kêm tê yanî bes belkî tişkî zêdeyî wan bi dibê stêrekî me tenê û ji ji belediyê re yî û ji meclisê re yî û ji îtfaiya re yî û gundê xwe gundê ava wan nayê vexwarin bi xwe gelkî pir in yanî di mentiqa me de. Vê herêmê. Yanî bêguman wextê tînin ji we re avê serayê gelekî remzî ye. Lê ema wextê hûn dikarin buhayê. Bi her bermîlek 3000 yanî evaya evaya bi 30,000 ez da digirim. A a. Ev evay 10 bermîl. 10 bermîl. Her 5 bermîl 15,000 e. Eyo. Belê. Ana ev gund bi xwe Kurd tê de ne, Ereb tê de ne. Bi xwedê ê me bi xwe em ji Mişêrfata te ne. Gund ê Şemerayî, ê mala Fewazê Mîzer ji ewilê Şemera tê de ne û bi xwedê Begara tê de hene, Eniza tê de hene, Erebê dinê. Eşair e. Û Şemer ew gund bi xwe ê Şemerayî, Şemer jî tê de hene. Ha? Ha. Û teban ê file jî tê de hebûn van ê Mesîhî Siryan wan bûn Ermenî bûn. Ededê malên gund hejmarê wan çend mal in teqrîben? Xwedê gund bi xwe teqrîba 30 mal in 27 28 mal in 30 mal in bes bi girêdayî bi komînê teqrîben heya 60 malî hene. Tev meşrûa tu dihesibînî? Erê tev meşrûa. Mesaheta gund bi çargoşeya xwe, murabba yanî çend donim erd de dikeve teqrîben? Walla ez dibêm belkî şixulê 13 hezar dolim. 13 hezar dolim. Ha mezin e heya digê heya Sêgor û ji vê dira jî heya Ehdûdê Şerefiyê ji vir heya Tel Xezalê Şemera jêr dibêjin ji vir heya Tel Xatûn. Mesahet pir mezin e. Mesahet mezin e. Pir mezin. E gelkî mezin e. Hudûdê wê ya teqrîben heya derin ama ne bi tişkî sed şixulê şixulê 500 metrokî dûrî Sêgir in. Yanî ji vir heya Sêgir kiş tabi'ê Eqarê Girdawid. Rast e. Danûstendina we te ji min behs kir gelek eşîr li vê de hene jî dibe ku misilman jî hene, mesîhî jî hene di vê de de. Danûstendina we bi hevdûr çawa ye? Bi Xwedê danûstendina me wela wek biratî û hevaltî û gelkî baş û gelkî em ji hevdû hez dikin elhemdulillah. Xwedê em wek bira nikiş. Erê. Vîdan in ku hezkirina we berdewam bike. Amîn ya Reb. Em kêfxweş jî bûn bi naskirina te, bi danûstendina bi te re. Gelekî spas ji bo te. Saeta we xweş be. Em teşekkura we dikin ser îzayerata we. Saeta we xweş be. Saeta te jî xweş be. Ehlen wesehlen. Merhaba Yadê. Ehla û sehla ser çava. Sax be çavê te nêşe. Em dikarin navê te nas bikin? Noma. Noma. Noma Brahîm. Ser çavê me. Çavê te hezar salî bî. Tu li ku de yî, tu ji ku de yî bil esil yanî em dixwazin. Ji Qamişlo me. Tu ji Qamişlo yî. Qamişlo bi xwe ya gundê Qamişlo? Aşîtî ne. Belê. Ji kîjan gundiyê ji Qamişloyê tê? Girkê Dijwêr in. Girkê Dijwêr. Ew girêdayî Aliyana yê, girêdayî kîjan mintîqeyê yê? Tirbespiyê yê, Qehtaniyê yê, Çilaxa? Na na ji aliyê Melkiyê ne. He, Dêrikê. Malê Melkiyê. Dêrikê ne. Ev bû çend salê te tu li vê de yadê tu bûka vî gundî yê? Ez bûk. Ev bû çend sal tu hatî vî gundî? Gihayê 35 salên çêbûn. 35 sal. 35 sal umrek jî. Erê bi Xwedê. Te çawa derbas kir li vî gundî? Xwedê min derbas kir. Heka bi xweşî heka bi nexweşî min derbas kir. Belê. Û niha zarokê min jî dido dido li vir in û dido mefqûd in cem kurmanciyan e. Belê. Vê neştexilî me vizedê me bû mubaşerten ez ê biştexlim. Erê. Kezeba ciya te şewitiye. Erê. Vêca divê hûn tiştekî ji min re bikin. Li ku de niya dê? Bi Xwedê dibêjin li Dêrikê ne. Li Dêrikê ye. Ah. Belê. Ya dê min dixwest ez vê pirsê bikim. Ana te behs kir te got 35 salê me ez li vê demê. Erê wela. Hûn di nav erd de kar dikin, hûn hûn pez xwedî dikin, kuleka xwedî Xwedê me pez xwedî dikir û halê me gelekî teban e. Tu çi qasî bixwazî halê min teban e. Ya dê te ji min re behs kir te got ez diçûm nav erd me kar dikir, çi kaş. Xwedê em min pûş dine hevdû. Me em pembû diçinîn, me pembû da hevdû, me qirşik dine hevdû. Zanê emrê min di vî şixulî de çûwa. Ay rehme li bavê te. Te pez xwedî nedikirin berê? Pezê min jî hebû, min dew dikeyan, min mast çê dikir, min rûn çê dikir. Min bêşk wana? Evet. Belê. Ev çend sal ana pezê te nemayî? Pezê min ev ê du salê min e. Du sal. Du salê. Berî wê hebû? Hebû maşallah. Te çima firot? Destê me tenik bû. Mesela katin nebû, pûştin nebû. Xwedê hema tu çi bixwazê nebû. Ne êm, ne pûş, ne ka û ne tiştek. Belê. Min ji berê ez ê bifiroşim, ez ji ber zarokê xwe re bigerîm. Belê. Ya dê ana tu bûka kîjan eşîrê ye? Yanî zilamê te ji kîjan Şemeriye. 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 Ji Fedaxî ne. Belê. Rehbela te dinê. Elhemdulillah. Heka bi xweşiyê bi nexweşiyê hemû tişt diqedê kurê. Rast e. Vêca elhemdulillah. Hûn vê de xwedî erd in yan na? Erdê we li vê gundî Erdê me ya a. Tovê tovê çarçiwale ye. Tovê çarçiwale. Belê. We îsal tiştek tê çandibû? Na. Ne tiştek. Na. Ji ber çi? Ji ber mazot tineyî, ber gobîr tê tineyî ji bo çi yanî? Bîr tê tune? Hema nebêj. Belê. Destê min teng e. Na em dixwazin em dixwazin nas bike jî. Destê min teng bû. Destê min teng bû bi Xwedê heqê kîs cem nebû ku ez bênim ez bidime traktorê. Te nikarîbû tof avêtibayê. Heqê bi zarê bi tartino. Na nebû. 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 Tiyê me wana ji xwe re çêkirin yê min nebû. Belê. Yanî di vî gundî de jî meselen te behs kir tiyê te heye ne? Alîkariya te kirbana heta ser mûsim te wan vegerandaya. Na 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 tiştek nebû. Belê. Na na ev bila te dinê heram bûna wî û birayê xwe ji xwe re çandin û erdê min li cem wa yî nav wa de yî. Rast. Ewa ji xwe re çand û yê me neçand çiko yê me tiştek destê me de nebû neçand. Belê. Ya dê di vî gundî de jî çend zarokê te hene? Tu Xulamê te bê dilawikin dilawikin û keçikeka xulamê te bê welhemdillah heke bi xweşiyê min xweşiyê diqedê û birakê min texsîriya min nakin welhemdillah. Tu zanî. Slavê me ji bo te. Ehla û sehla. Gelekî kêfxweş bûm naskirina Ehla û sehla ser çava. Emrekî dirêj sihetekî baş. Sax be Rabbî înşallah hûn texsîr nakin. فينا نعرف اسمك؟ عوض فلية يا اهلا وسهلا اخ عوض بنشوفك يعني من سكان قرية إيه، قرداود آه، بدنا نعرف مثلا من امتى انتم هين؟ آه، مين اجى بالاول على الجرية؟ ابوك، عمامك، اجدادك؟ صار كم سنة انتم ساكنين بهالجرية؟ والله صار تقريبا صار لنا من 88 كنا بجنوب الرد ايه وجينا لهون تقريبا بالانتفاعات بال 67 جينا هون من عرب من عرب شمر اي نحن من شمر قديم كنا بجنوب الرد على حدود العراق صبت الحميس كنا موجودين قادي كان فاتح دكان ابوي غادي واجا لهون صار ارتفاعات اجينا لهون وصار ارتفاعات ومسكنا بالارض تشتغلوا بالزراعة هون ولا بتربوا؟ والله بالزراعة بس شغلت دواب يعني. بعل يعني ما في غير بعل يعني صار لنا كم سنة ما عندكم بيار هون؟ والله بيار صار شيء 4 سنين 5 سنين فاتح بير سطحي ايوه إيه، بير سطحي ما في تعرف آه، ماطور بت... مازوت. م- ماطور بتر ومازوت مو متوفر يعني الحين يعني نزرع شقة 10 15 دونم على المساء على البير بس اكثر من هيك ما- هال 15 دونم اللي حكيت عنهم ايش تزرعون جواتها؟ والله ما قمح، اقدر شعير ايش؟ لا غير حنطة بس حنطة وشعير حنطة. بس حنطة وشعير حنطة وشعير اي والله حنطة وشعير وصار لنا تقريبا شيء 10 سنين نزرع حنطة وشعير غير حنطة وشعير ما. اما بي فول مثل الواحد يقدر يزرع فول كمون شغلات هاي يقدر يزرع والله بيها فائدة حيل زين. مزبوط أيوة. ما تربوا مواشي هون مثلا دواب غنم غنم ايه ما تربوا غنم جوا بلا والله غنم في شغل. عندنا غنم ولا لا؟ بلا والله كان عندي 10 روس 15 راس جتنا هالسنتين المحل سنتين هالمحل هاي ما خلط عندنا شيء بنوب يعني والله كان عندي عيلك وهلا ما عندي ولا راس اي والله صار لنا تقريبا شيء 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 20 يوم تقريبا قاعد نلوم جيش نقول بلشي بالايام الجاية نشتري كم من عجل عشان علف يعني اي والله مشان علف قلنا بلشي صار عندنا مصاري شوية نشتري كم من عجم في منظمات عم تطلع يقول بيوزعوا غنم في منظمات قاعد تو- تركب طاقة للابيار ان شاء الله بلشي الايام الجاية تكون احسن ال- الموسم شلون كان هاي السنة بالذات؟ ما انت حكيت السنتين اللي راحوا كان ال... كان محل يعني ما محل. كان في موسم هاي السنة شلون كان؟ والله بالنسبة هالسنة, لكم؟ هالس- هالسنة هاي كويسة يعني بالنسبة للبعل عم تقطع 5 و7 و8 العالم شوية كل عالم حصدات وصار عنده زراعة وأنا عندي هال 15 دونم حصدته إجاني من 40 شوال قلت بلشي اشتري من كم نعجة مبارك عليكم اخر سؤال يعني انت حكيت انه انتم من عرب شمر كم بيت انتم موجودين هون من نفس العشيرة موجودين بالقرية والله تقريبا شي نحن شي 6 7 بيوت صارت شي تقريبا من ال 67 وقت الدفاعات كانوا اول المنطقة هاي كانت كلها شمر بقى رحنا على جنوب الرد ظلينا فترة شي سنة غادي سنتين ثلاث فاتح دكان ابوي بجنوب الرد رجعنا على الارض هنا زرعنا بعل سنة سنة كانت اي مواسم قديم كانت تجي مواسم كويسة اي بس هلا والله صار هالسنتين محل يعني ما خلط لنا لا غنم لا وضعنا شوي رجع شوي لورا يعطيكم العافية الله يعافيك مشكور كتير. اهلا وسهلا. Merhaba. اهلا سلامات فينا نعرف اسمك بالخير؟ علي سليمان علي. يا اهلا وسهلا. اخ علي شايفينك ساكن بجريد. اي والله بالجري احنا من زمان بالجري. آه، ب- قرداود. اي والله قرداود. بدنا نعرف من امتى ساكنين بالجريد؟ ساكنين والله- مين بالاول يجا ابوك وجدادك؟ ساكنين والله من زمان تقريبا شيء من 50 سنه ساكنين هنا. مظبوط. مزبوط قديم ساكن من 50 سنه ساكنين هنا. انت اخواتك ساكنين هون ولا مين؟ انت عمامك ولا اخواني هنا اخواني ابوي ابوي راح توفى ابوي. ابوك توفى؟ توفى ايه. إيه. انتم بهاي بالجرية بالذات على ايش تعتمدوا؟ ايش مثلاً عايشين؟ معيشتكم ايش بعيش بعيش على على الغنم هاي والله. على الغنم، على الغنم هاي والله. كم راس غنم عندك؟ والله شغلت شغلت 50 راس عندي. 50 راس. اي والله. نحن بنعرف اللي السنتين اللي راحوا كان في جفاف يعني. كان في اي والله قحط شوي. اي والله جفاف سنتين. ما ما, ما شفتوا صعوبة بتربية الغنم يعني؟ بلا والله والله صعوبة شيء شيء غريب وعجيب كنا كنا نبيع الغنم الراس 200 200000 نبيعه 200,000. اي والله 200000 وهلا الراس ما بينشر ما ينشر صاير غالي. اي والله صار صار صاير غالي عقب عقب ما- ما كلها موتت راحت موتت الغنم نصها موتت كان من وين تجيبوا العلف بالسنتين اللي راحوا؟ مش قد تشتروه؟ والله نشتري آه، نشتري علف من السوق السوداء نشتري من السوق السوداء من السوق السوداء نشتري والله كان مش قد يعني السعر سعر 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 خيالي سعر خيالي اي والله سعر خيالي والله هذاك الوقت كنتوا مجبورين تبيعوا الراس ب 200000 150000 يعني. مجبور اجباري اذا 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 ما نبيع منها إيش- شو نعيشه ما نعيشه والسنه شلون؟ والله السنه ماشي الحال السنه احسن من العام اول العام هلا انتم هذا الغنم اللي انت عم تربيه إيه. مشان التجاره ولا مشان البيت؟ لا والله مشان مشان البيت ونعيش منها والله تعيشوا منها اي والله نعيش ايش منها تسووا منها؟ جبنه؟ اي اسوي منها خاطر؟ منها جبنه خاف سمن ونبيع منها نعيش منها والله هذه هي إيه. اي والله وهلا وهلا احنا مسوي مسوي هذا اسمه آه، سقي آه، على على البتراث وعم مازوت ما في ما في مازوت. بالمرة اي والله عم عم نجيبه براني عم ما نجيبه. عندكم عقود مو مساويين عقود لا والله، ما في. ما- بالزراعه مثلا ما في والله مو مساويين لا والله ما مسويين مشان المي هلا عندكم مي بالجرية بتنشرب ما ميتنا بتنشرب ايه ميتنا مره مره اسيد مره ميتنا بتشتروا المي مشتري اي والله بالصهاريج. بالصهاريج عم عم ناخذ خزان ب 20000 ب 20000 ناخذه ميتنا مره المي مرة اي والله يعني ما جربتوا مثلا ترفعوا شكوى لمجلس سيجر مشان يحلوا اشتكى لكم ما اشتكى اشتكى ما اشتكى ما حد لبانا ما حدا لا. لا والله ما حد ما حد لبانا لا انت شلون بتقضي يومك من الصبح لل... ايش نسوي اجباري حالتنا حاله بس بها بس بتجي بترعى الغنم اي والله بس- بس غنم. بتعمل شغله ثانيه والله- في عندكم لا والله أرض بس غنم مثلا تزرعوا شيء ارض ارض بعل ايش نسوي؟ بعل. بعل اي والله ما لكم حافرين بيار لا حافرين و- شيء؟ حافرين هون بيار آه، هذا سطحيه سطحية. سطحيه هي بتر بده مازوت بده مازوت ما في مازوت عم عم يجيبوا براني مظبوط. اي والله يعطيك العافيه الله يعافيك اهلا وسهلا اهلا وسهلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله أهلا وسهلا فينا نعرف اسمك؟ أنا رضا عبد الله من سكان قرية قرداود يا اهلا وسهلا الله يسلمك اخ رضا انتم من امتى ساكنين بهاي الجريه بهاي الضيعه؟ إي والله أنا من خلقت بالقرية هلا صار عمري 50 سنة من صرت أنا في القرية موجود وأهلنا و... ابوك اجى لل- للجريه ولا اجدادك؟ أبوي كان بالأول قبلي يعني. من جوز أبوي نحن هون بالقرية وسكان القرية ايش تشتغل جوات هالقريه؟ م- مزارعين عندكم غنم؟ تربوا؟ والله أهل القرية كلياتها مثل القرى يعني يشتغلوا بالزراعة بالأغنام هاي شغل أهل القرى يعني مزبوط هلا نحن مرينا قدام المدرسة مدرستكم تبع الضيعة يعني نحن حابين نعرف وضع المدرسة شنو لأنه أنا سمعت أنه المدرسة آه، فتحت أبوابها شي فصل وفصل ثاني سكر اي صح الأسباب ليش يعني؟ أسباب المدرسة من الفصل الأول سكرت أو كل ما نقدم طلب وشكوى على المجمع التربوي ونطالب عم يقولوا لنا ما في مدرسين المدرسة فيها شيء 40 طالب والفصل الثاني ما درسوا ولا يوم بلى. و- وراحت الطلاب يعني ضلوا بلا تدريس يعني 40 طالب انحرموا من الدراسة انحرم. لمدة فصل كامل لا، فصل كامل 40 طالب انف- انحرموا من الدراسة فصل كامل انتم رفعتوا طلب رفعنا ل- طلب. لمجمع شيء رفعنا طلب عن طريق الكومين وعلى المجلس وعلى المجمع التربوي يعطونا اعذار يقول ما في مدرسين مزبوط إيه. يعني أم، رفعتوا لمجمع آه، او هيئه التربيه بالدرباسيه ولا هون عندكم بالمجلس لا كمان بالسيكا؟ بالدرباسية كمان وما صار شيء ما صار عم يقولوا على العذر يقول ما في مدرسين ما حدا يجي على القريه ويعني الطلاب ظلوا الفصل الثاني كله بلا تدريس 40 طالب 40 من كل الفئات العمريه ابدا ابدا يعني من كل كل الصفوف. المدرسه سكرت خالص يعني. يعني في منهم شالوا اولادهم راحوا يودونا على البلد على الدرباسيه في منهم على غير قرى يريدوا يطلعوا مشان الدراسه مجبورين. مدرستكم مدرسة تبع الضيعة يعني هي السنة الوحيدة اللي صار فيها هيك ولا دايما؟ هاي أول سنة يعني. هاي أول سنة. هاي أول سنة. فيها كم شعبة فرضا يعني؟ كم؟ من الفصل الأول والثاني والثالث والرابع للسادس يعني. لا لا كم غرفة مثلا؟ غرفتين. كم غرفتين بس. أول كانوا يجوا مدرسين اثنين من قرية أم شافة ظلوا فيها شيء 4 5 سنين يدرسوا. قالوا الاستاذ هذول سافروا لبرا ما بقى استاذيه حدا يجي. يعني مو معقول كمان يبقى الطلاب 40 طالب بلا تدريس. مزبوط. إيه. هذا اللي صاير. يعطيك العافيه. الله يعافيك. اهلا وسهلا. انبسطنا معرفتك. اهلا وسهلا فيك. مشكور. اهلا وسهلا. Bînerê me li vê de jî em digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya gundê me. Wek hûn dizanin xeleka me yê vê hefteyê li gundê Girdawit bû. Gundê Girdawit ew gundeke li başûrê navenda navçeya Dirbêsiyê dikeve bi taybet girêdayî bajarokê Sêgir e. Ew gundeke bi çargoşeya xwe pir mezin e. Derdora 13,000 donim erd di hundirê vî gundî de heye. Meşrûeyên girêdayî wê jî pir in jî girêdayî vî gundî. Lema gund bi xwe nêzîka 20 malatê de yê eşîreyên di hundirê wê de jî bi xwe gund gundê Şemmerayê lê wekî dîtir jî em behs bikin Bekara tê de ne, Eniza tê de ne, her wiha Tat jî di hundirê wê de hene, di hundirê vî gundî de hene. Berê jî Xiristiyan tê de bûn lê halê hazir Keskî malê xiristiyana li vê de nemaye. Gundekî pir xweş e bi rengarengatiya xwe, bi malbatên di hundirê xwe de. Bêguman jî em kêfxweş jî bûn bi naskirina wan bi awayekî nêz, bi danûstendina bi wan re. Hêvîdar im ku we jî kêliyên xweş li gel bernameya gundê me bi taybet ji bona vê hefteyê derbas kir. Li hêviya me bin, xelekeke nû, hefteyeke nû ta wê kêliyê jî bi xatirê we.